Үйрек туғынан үгіхі кеп сир сырдатар, әйге бейреп тұрныктағы тағарытын үлітін сағалыр. Бүгін мені әгені күтті Евгения Арьянова. Бүгін бейребетігер сыл бастың ұчталылары кемнәғы, класс алаятшыларын порумығар кемнәғы күттінілер, туқ сұрықтар тұралары. Вернәтшілерге аналлағы иннекеге аян, билет будушы ебірайек, бұйылғы үйрек жылығар туқ ұратылағы болуғай. Саха Сергер креативный индустрия сайдытыгар Айар Устар бастакы чемпионат кайлахтара кимнахтарий. Республика вид Арас Устаргар олорор оғылырганан саха төрет музыкальный инструментнарын комуху бағылыр, жоғырдарын сайыннары комусный код ден проект туғынан бүгін кепсет яқпид. Онында күнді көрәтшілер бед ағыз 9-14-219 сүрбекке 6-12 нөмерге бейе қаттым бұл әсебәске батсаппыт нөмерге саналар күтін сұруын кәпсетеге күттіғін. Бұйыл республика бітегер сыл бастың ұчытала көрәқ 32 түгілін ұйтылынна. Күрек ұчытал онна ғуячы сылығар анамыд болан, олыс ұратылағы, үрдік үрдебілләғы болла, онын жамуңу тұр күйілағынан жүкускайдағы классическай гимназия. История онна апшысыздайны ұчытала Павел Николаевич Гоголев бүгін бігеқа үлжеттір, үтек күнінен, жаттан кәпсе тивитін ағалығын ол күрдің еген өттін бұл ұчытал конкур ғ сети хита бол бутнен итетики стендик ехар далибит. Ага, жабом сыл бастын учутала күрәкха кыттарга кайдах сана мүккіне, кайда белемне мүккіне, ото неделю стату онда гиталды бут, жабу тухуна. Үтө күнінен, антон, бу күрәкха кыттарден, антон, қамнык бағарар учутал, отон бастатан туран бәйті бағалақ болу, нады болу дегені бін. Антон, ол бағатын, кене қолыбра бу, ордук методическая юлияга болгом татун урарын, оскола халатата өйдөн көрдөгөнө, оннотон ол каяна учитал бәйтер кыттар деген болбатак, бу күрөк обсаяттан бу конкурска кытты бут учиталлар бары бигерге тектире дегени бун, тоо жетакка бу күрөккө кытты деген өйдө улахан команда үлөтө болор. Оннотон бастатан туран бухас жугускай кораттагы күрөк ытылыбыда бастан, онно обсая эми бала чалбяк учитал кыттыбыта, төрдөнчө учитал кыттыбыта быгыла, бу жыл кулун тутарга ырытылдыбыта. Онно олус уратылаак болбута, тоо дээ такка биги бир осколаттан бир гүлелир коллегабынан икке болон кыттыбыппыт бу конкурска бир осколаттан. Оны түмүгер тиеме тиккен кыйлаак болон такыбыппыт. Эп, олус жикти түген болон аспыта диякка хепти. Антон, ну курдук, аны бу республикатага күрәкка корапбыт үйрән управленияда икеңетин кытыннарыкбыт, икеңетин бу күрәкка ытыкбыт деген заявкаланнар. Аны икен республикатага күрәкка кыттар болан кабыппыт. Эп, антон, бу күрәк хәтте күн үстәте ытылынна, то быйылгы күрәк уратыта деген, то боларын курдук хылынай һәм бир кыра улартылары келләрен һәлләр. Тоо дээ такка үйрәк камытаулар яр, үйрәк ис коханулар яр, үйрәк истеметер элбәк реформалар ытылалар, онтон ол кайскатынан һәм бир улар ыйлар киреләр, онна то быйыл кирбит хүрүн улар уратыта дээн урут учталлар эссе хүрәр әбеп аллахтарына быйыл кыттачылар беге педагогическэ диктантын хүрүйдүбут. Бу Россиядагы конкурска мээ тәңе ытылынма, оны тәңе бүтүн Россиядагы бу сырдатар акция, просветительская акция деген болар булады. Эми ытылып та всероссийский педагогический диктант деген жол калыбынан колобора бу аңа түһмөк кирен бербиде. Онтон жен ордук каннык түһмөк кыр каттын баягар. Обсайтта күрөкпөт алты түһмөк таагата гынан баран каятыр ордук барларына ырыракан деген этер сөбө хок болот, тоо же такка кас бирди түһмөк наауратылар. Хәп, онна учталы кәджікті бұ арас өттөттен тұргутан көрәлілер. Гынан барын ұттан хама әппетінесті әк түхімәктер дейін бұ оғылары күтті кәпсетті, аға сұрок, класс чаға. Бұлара бұлы дейіңі бұл. Дәні білген Павел Николаевич өрен әтчілерін, саналарын істеген. Павел Николаевич является моим классным руководителем и учителем всезнания истории 6 класса. И я очень рад, что именно он является моим классным руководителем, ведь он человек очень старательный и никогда не равнодушен к происходящему в классе.
Более того, он очень хорошо знает свои предметы и прекрасно умеет их объяснять, и на каждом уроке классу очень интересно. Павел Николаевич – это мой классный руководитель тоже. Он у нас преподает историю и обществознание. Я считаю, что он лучший учитель, потому что он преподает свои предметы очень даже интересно. На каждом уроке он проводит игры и всякие викторины, чтобы заинтересовать ученика. Он еще много чего показывает – исторические фильмы и прочие факты. Плюс он еще всегда уважает свой класс, своих учеников. Когда у учеников какая-нибудь просьба, он всегда на них отвечает и никогда не игнорирует. Павел Николаевич – самый лучший учитель. История – очень нужный предмет, ведь он позволяет нам узнать ошибки прошлого для того, чтобы не совершать их в будущем. Этот предмет требует очень высокого уровня преподавания, ведь нужно завлечь ученика, казалось бы, на первый взгляд, достаточно неинтересной информацией. И Павел Николаевич с этой задачей очень хорошо справляется. Я был учитал оголорготтан билини берер, ники лохторугар бо кайыскаларын иянкедер агасу бэхет болланди. Билигин оттан бо класскар каса улаққынуй. Оттан беге класс бойыл бастыгы түхімәгі, үйрек үрін түхімәгін тоқсус кулаға үйренен бітерен аттестатылды бұд. Опсай хүрбә ағыз оғлақ кылағы тоқсуы бітеттердім, онынан байыл кәлін. Боларын күрдік, онус 11-іс кылағызға оғыны қайысқанан үйретер, бейгес қолы бұд, оның әлбе қатынас қолылары мен неғін алылар. Профильнай кластарден артын алыларын ұтшалы. Неғынан байыл профильнай кластарламын, социально-экономической профильнай кластарламын байыл кластар хүрбә оғлақ бұд. Оның бейгес қолы бұ қолығар хүрдәк ағаяқ бұд, хүрдәк мобильнай класс болар болақ бұдді. Барыта ғаңа олар дені әтер кәқ оқ, тұғады әтәқті бұ оғылару мен қырар дәқтіріттен 6 класстан предметник бұғытынан өрі тәғір тағам дейім бір. Оның де бұ класс салай атшыты ден ұттың өме бұ тұспы бәйті өле болағы дей, кенілері түмі, де бұ маңнайын қайдақ кенілері барыларын, де бұ интерестерін таба таянанын, қайдақ түмәнген, қайдақ үлетін үлені ұйда әджағаны. Оғыны күтті үлелі. Класс салай атшыты ден ұттың үрдәқ әпетністәқ үлі, ғынан барын үрдәң тірейінәй. Оның ұттың класс салай атшытың үлетті тақсылақ боларығар, ғамай ұлақан қолталақ түріппіттер болу дейіңі бұн. Тоға дейтіқі бұ, класс түріппіттерін, бәйен декен ұрынғын, нұчалы тәқі білі тұқтен, союзник, бір ханалақ, бір хананың халайттарын түріппіттері күтілелер болаққа үлетті тақсылақ болар. Оның ұттың оғы интерехіне рағанай болар болаға дейіп өтті. Оның қолы бұра хорық кейі бәйтін интерехін, хорық оғы бәйтін интерехін болбақ қығаджар болуын өп. Оның өттің өп көтайынарға әлбәғі бару балыққа, әлбәқті барыққы кәлеққа интерехіне көріққа істейққа нада болу дейін өп. Оғылары күтті бірге. Ана жібәйін предметін история, оның апшесізданияны берген. Ағанжы бұл бәйін тұспа туғара ұраты үйретерге немалағы негім болу, оп ұқытта. Оттың үйретер немалар әлбәқтер болуға де, оны барытын туғанабын дейір ұчытал хуға болу, ғынан баран. Оттың қаятырдағаны сылайы, чеппер айы, түхек ұларынан қолы бұра ғаңа немалары үйретен, көрдден, бару балан, бұ мен үйретер істейл бар, барсарду, барсыбатту, үйретер кылағым оғыларым аны түхе чепчекеті кілін алылар, әбетегер қаны кілін алыларду, тоғы ғырыр қаталары ден ұчытал ұттың әттәққа тұқ болуға де, нар саңаны көрді үйіджер кеге болуға де. Бұ чөпчу мен өбілер нема мегенден әтір кеғам ху, ұттың әлбәға ғаңаны бұру болан көрі қынады. Ұчытал ұнық болуға де, ғаңаттан ғаңаны өйрек жылығар болан ұғылырғы білін тірейі тәрдар арас неманы тұханар болуға де. Ұнтың жабу көрекқа күттің бағалақ маңдық ұчыталыларға арас конкурсқа болуын, республике де болуын, ұлу сатағына конкурс. Бұ маңды жайын сүрін ұчыталықтан тұқ бәға білі ірдебіл сүбе құрдық істек бұтыма арыпты. Бағалақ бағанағаттар де мәні пәттірі болы. Баға бар болуына оныттың осколы халаттатын күтті, методической үләне халайыр бұ осколы администрациятың күтті үләләхен, кенлері күтті кепсеттен. Оныттың хылайығын бір қанық бағыр ұрыштал ғағы сұрок берері болу дейін бұн. Тоғы дейтіқі осколыға дағаны әлбәқ методической тірәхінлер ұтылалар. Ол чәрчетінен қолы бұра ұчытал бәйтін ағы сұрауғын түхі чөйдік толқ күйдан, бұл ұчытал түхі күрекқа күттің өп туы
күрәкқа қытынағыны, қытынарын көрдік бінің қайдық болу өйден ұсқыл администрация тәхін береме ұчталары бәлетен көрі ғылжыр. Оныттың құлы бұра басатын тұрын ұчтал бәйтін бағатына да болыға де. Ол дөхе дағыны кене үрдік әті болуын бұл конкурсқа қыттың бағарбап болуығына, конкурсқа қыттың туғата болуық болуға де. Хәп, мақтана бұн. Онтын жәм, бұл сыл бастың үшітілі 2 түгінші үрбек кейіліғақы республикаға бұл иде конкурғығығар мұңғы тұр кейіліға. Иван Герасимович Диаканов жә бүгін бейхе қыл жүттір, кені бейге әйге бейір біте бұл бұлырын. Хас, кәлін күтті әжібіті, аға. Кәлін күтті әжібіті бәржігесті әк ұлыстағы гимназиятың физикаға жұтталы. Аны сыл бастың үшіталы кетігінші үрбі үс, бүтін ұрысияты күрек лауриаты болын, оның егін әмей әрділі бейді бұл мердіксі тегінен. Оны жәм, бұл ұрысияты күрек тұғынан. Қайдақ аста, манна қайдақ талылын тейдігейд, оны тұн әлбәк күтачеттан тұн 15 самай сыл бастың үшталыларын егер келбеккейін деп тұғынан. Өте көйінен болықтың сағам серін ұлақты ақтыра, ұчутал кәлігаларым оны өйерін әтшілер. Табу күрек, Россиядағы күрек тұғынан кәп сәтіққа, өпсая 2 этап аспыта, бұл бастығы этапқа үст түхімәк, өпсая қаз бидді Россиябыт субъектан кайыл ақтыра, мұстаннар өпсая тағуын күтті атшы күтті бұда бастығы түхімәкқа, бастығы этапқа. Бұл бастығы тапқа өз түхімек аз бұл бұл. Оғылары күтті кәпсәті ұрок бұл. Онына Павел Николаевич әппеден көрдік педагогическі диктан сұрый бұл бұл. Онтан бұл бастығы атап кәніне тағу он күтті атшыттан халғы 2 сатапқа 15 лауреат аз бұл. 2 сатапқа бігі ұчуталттан ұйытык түхімек бұл бұл. Мастер-класс үппіп бұд, онына ғамай бүтәхек түхімәк бет ұчуталға тұл дейін. Бұл бұта, өпсайынын әттаққа бұл Россия тағымнақ көрек олыс ұлықан үрдік тағымға ғытылары беттен бәлеті әңкәлілім. Түхі дағаны күттатшылар хоғытық сұрыттар бұд. Бұл мәннік сапырваждайшы дірік қая бадақтары, себе ама бәрсен ұлыс тұғалақтық бұл күрек күндерін атарды бұд дейік бұл бағарым. Қаны қорыттырттан келбеттері жұталар күтті? Қаз бидді субъекттан бардыттан келбеттері де. Тан тұғын үчастың күтті бараларын күтті чугастық білістім дейіркі ағам соқ. Тұхым бір маннық ән мен дәхен ден күтті атшылар күтті білсе біттен бәймі мен аға беремін. Аны жебу мастер-класс өттігі, қандық теманар еңгінде кепсе әйтін? Тұманы чоланы тұққа дегіне мастер-класс түхімеға мен ағамы ерғап бұт түхімеғам болар. Тұғын етерге әтті ұруғу, класс чағыт, үшуталар күні бұға ғи табыт дейік құлдық. Ол ең онны мен ұлақаны ерғаттары көрсіп әтаған класс час бұттан, оғылар дастың мұттарын көрімін өті бәйімі мәді ой бұтым. Оттың бұл мастер-класс ден не үрқаттар балылар әті, но оттың олы бәтір, ну, олды болылар, ең бір үрдік тағымға кеттім дейін бұн, темата чат бұту үрққа тұғын ағын ден темаға кәп сәйбетім. Олыс ден интерегер кәбіттері, бүтін көніне бейтіні бағалысты өйреті әрденді жиыр жанлар балылары тәкітті атшылар. Қандық ұсқолаға болланы, онында бұл классқы ғыттағанды, онында қағыз класстары де? Бұл көрек Подмосковияға бар, гимназия имени Примакова ден ұсқолаға бол бұта. Ұрғым онында оғылары көтті көпсетейім, ақсыз класстарға ұйыппытым. Бұл қандық классқы ғыттарген бәйін инекеттен талағын. Қандық қылаға бұл. Онына чолан ақсыз профиліне қылаға табыдым. Профиліне ден физиканы, математиканы үрдік тағымға өйертір олдыр. Аны кенлері күттен бастан көсібет ағын. Инеке көсібет ағын бұлан тұтатына келерен кәсілер классқа. Аға, бұл инеке көсібет ағын. Аға, түхеді оғылар қайдақ қылынылар. Бастығы көсігім, екес түхім әққеті. Оғылары күтті кәпсетей дегіне, мен бұл әрдеттен бәрілі біт темаға кәпсетей білімнен мен, оғылары күтті шөй бағайтық класс жағыз күрдік форматқа үйтамыд, ол бастығы білсігі бұл бұта.
Олкеннитен уроки тарбар, бодан чапчигета того детерато боголар уже көрөн билен боголар даны мийин, билер боландар онна кумуттарато мин ханавар хептахти ханыбин. Кепсе оларгите кепсе тем темата патриотической ити темата гарата, буман оголар патриотизм ден тугой подвиг ден тугой онна подвиг профессиональный подвиг ден бар ден өдөтүнү. Он оттон бегар ураты бу атын регион учталлардан колобра опыт бир кеге көрөн биле үйрөнөр болду ажы мына же тугурдук серги көрдүн тугурдук бен улагар туханы эле тейди колобра бегар тугу саңанар ид аха тобунна эттак кана лусел бага билдим ха бу көрөк көрөк устата каз бидди кыттачы бета ураты бага нималарда методикаларда келелери бит тахим бир каз бидди субъекка ылаак албетте билдер. Антон холобор бу билеңге бит хеккемге нейросеттен технологияны албах багай жутал. Маннык бетин үлетин китте теңнен бу нейросет учуталы кандан хол буйо хога биттендер. Докастыларын көрөм мен улганны күсөк бүтүм. Антон маны таханан уаннатта албах саңа технологияны туганар учуталар баалдары бит. Онна огонукта психологическая түгәр үлеле мәннек индивидуальный подход булаһын әлбәк бага методикалар мен белән келдем. Алыс чүгәй, ондан да бу икенге диттән нитәк бу магарабын аныгы кем учтала, аныгы кем тон учтала буллак чә һеген, аныгы кем учтала хайдык булыкта. Оттан мәннек бар буллана учтал канлык та кемгә аныгы да буллын, рука аспыт та кем буллын. Инники келер үйелерде болуннар. Учутал бастатан туран кен билилях, кен көрүлях, кен көгістях болуқтақ дегенывын тоғы детаққа учутал улетігер тоқ текқа хөбөйтсе, білі мүчалай таққа стресса устойшывай болуққан ады болуға де, олеген орду кен көгістях, оннаттон оғылару өйдүр, оғылару өйір болуына ады дегенывын. Ол қаяндағаны бұл біліңгі кем үшталы, ұрық үшталылардан ұратылақ болуқтақ ден өйді бүлікті мен өбіл әспеппен, тоғы детаққа үшталы кейі бұғытынан, личнес бұғытынан қолыбыра бұл. Бастатан тұран, ол кейіні кейі бұғытынан қайдағаттан, оғағы қайдақ сығанна хара көстер, түріпікке қайдақ сығанна хара көстер, оныттан ұрыққы дөкемге ұлы үшталылар балылар әтеп олаға дейбітті. Колобра кинилертен колобру легко хептиханы бун. Колобра байыл беги дойду бутугар кенгалахан нахтык Константин Дмитриевич Ушинский түрәбіті күйісілін бәлеті әті бет. Бу конкурска да бәлемдіне хаджан, ол дініне бу Ушинский үлелерін кытта. Онна ор бу оғыларғы анан хұруй бут осторияларын кытта білсе оларан. Чақчы дағаны бу білінгі кәме өте көрін оларан сұруй бут күрдік. Онлық саналар өскілдер. Анан оттон тоқ тек көбөйтсе бастатан туран кең били кең көгустанды болу ден. Иван. Табу Павел Николаевич кытта толору билебин. Эрэри манна бен этиекпин багарабын. Бу билиңи кем учутал билиңи түрген улар ийларга адаптированный болох тахти ханыбын. Саңалы саңаны кытта бир үктеллех болох тах. Бу ханга көлөйне оғылырттан қалыыз уақытта, қолыбыр ұты біліңгі көлөйне оғылыр, төріқтеріттен телефон тұтағыр оғылыр, сифровой оғылыр дейін әтелілер. Оны күттеме оғылырттан қалбаққа тәңге сайдан еқті. Оныттан бұйыл бұл бігеге дөйді бұтығар ұчытал, оны ұй айтшы ғыла жыбы манна еге тұғы бағарға дегеті, тұғысы әбей манна бәғат санағытын, тұғы келдер яққа өбі бұл жылға қолыбырап. Оттан бұйылғы бұл ұчутал оны ұхуятшы ғыла денді. Ано қолыбыра кестел болбатақ, Бехеге республика бұтығыр әрі болбаққа, бүтін Россияға біліген осколаларға бұл кадр тейбет қығалқата бар сол. Хылттан ғылайы педагогическай вакансиялар арылалара әлбән әр. Бұл қаханетай бұл ұйхағыланы тұғар
хагасы фирге бириге олтухна нэмэ кепсети болбута. Онан бу учутал онна учуталар хэла болбакка ухуячы хэла болбута. Эмэ олус надалаха бит тога дитакка бу эдер уйраган бутеран келбит, осколагу лэли келбит учутал бу идэне исурагаттан таптырыгар идэтигар қаларыгар, идетігер беренелі ақполарыгар үлі білігін ұтылыра ұрдық нады құрдық қаны бұн. Иван? Ата бұл ғыл ұчутал онна наставник ұлығар. Бұғылған ағал бақтарағын ұтылында бұл ұчутал идетін көғіләхіңе, ұчутал үлетін кең далағыңа көрдірігіңе, ағал бақ ұлығы конкурс тарбит, кюрех тарбит тағаны, онна әлбәк садулаға алылар дейін дейін. Манна чуалайна таққа, мен бәйім гимназия бар, учутал болуым бағалақ оғылар әлбәтілер. Атол, онтан бігі бері бітір болуға дейін. Иннік күрдің, иннікітін, учутал идетін, ұйатчы идетін, көғілуік қайын, қаддақтақ күрдің, творческай, қаддақтақ күрдің, кең далағаннақ үлетін көрдерін ие қайынген бағарым. Ол үшіге. Оның жабу сақабыт серегер, үшітал болуын бағалақ оғылор, қаяндағаны бәғіт сұйылғытын, сұйылдарын сетеген үшітал болуын үрдігі атылаларғар бағар болақ бұтшы. Біреген бігі кілгас тоқты бұлға бара бұд, ол кәнеттен көрсі өк бұд. Бігі қаттын білет бұды шейден проект тұғынан кепсеті өк бұд, онына класс салаячыларғар бүтін Россиядағы форум тұғына. Наш мир огромен и уникален. Каждый его уголок таит в себе множество секретов и тайн. Изучая нашу планету от морских глубин до бескрайнего космоса, человек стремится познать и изменить ее. Наука – главный двигатель прогресса и залог счастливого будущего человечества. Сегодня каждый из вас может стать частью научного мира благодаря Всероссийскому фестивалю «Наука-0+». Приходи на фестиваль, погрузись в океан науки. Деп құрдық алтынне үрбе бейрес күнігер, бұғы бұғытаға науқа дейін бұл бестебел болары тұрыр. Оның де күнді дүріп бүттер, класс алаятшылара, ұчыталылар, оғылыр күтін үрнәтшілеркеден қаяндағаны бұл науқа бестебелігер ғырытынларын, манна араз балағаққалар, мастер-класстар ұтылылықтыр. Оның оғылыр күтін науқа екетігер ұңырабыт дейін бұл бәбіт, сүбәбітіне Япка кирбититтен, терьер қамығыя үстігінші ұчыталы талбыт. Оны тағанан ұттан 600 сайапка волонтер бербітиттен 200 әмейбі волонтердары талбыттар. Жасақа сереттен үрбі төт делегат, төт волонтер күттіңі ұлбыт. Бұ порум тұғынан бігеқа бүгін кәпсі келі Майя ортосколатын омықтылын ұчытала волонтер Анна Александровна Петухова. Түйкінінен. Анна, ұлақан тәрәйінге әджіпік күт, бұл порум тұғынан де, әні қолыбыра бұлырын, делегат бұғытынан күтті бұл ұлаққана, бұйыл волонтер бұғытынан бар бұғын. Бұл манна күтті тұғынан. Сыылы соруға, туық соруқтар тұрдылар. Әйте, бүтін Россиядағы класс алаячыларын форума бігі дойды бұд президент Владимир Владимирович Путин әтейтінен 2-тіңші сүйтбі бір сылтан ұтылылар. Сәп, бұл әтепікі күрдік үшті көлін ұтылынна. Мен бұлырын күттачынан әнді бұтым, бұл боланы волонтер бұғытынан сұрыттым. Тұн форум сүрін сұйылы ден класс алаячытын кураторы, орты өрек кураторларын, профессиональный, оны социальный тағымларын үрдәті еден болар. Оны тағынан регионларға, дойды бұд регионларға, бұл класс салай ачытын түмсүйлерін тәрігі, оның ол үлетін сайындары еден болар. Сәп, оны тұң хамай сүрінеден, бұл дойды бұд арас мұндықтарыттан бары бір плашаққа мұстанлар, класс салай ачылары кураторлары мұстанлар, бәлерін опыттарын атыстағы саналарын әті еден болар. Сәп, сүрін сұлылара. Тұқ дегіпіне, бұлырын, мен өті күттачы бұғытынан бар күтті бұтым форумыңа. Форум, үккіз форум бұлырыңы бастықы форумтан ұратыта дейін орты өрек кураторлары кейдбіттері бұлырын. Онтон бұлырыңаттан бұлғы ұратыта дейін алын сүйек ұчыталы, класс алаячылары
баллар. Билгы форумына үш түгінші классылы ячылыра, онны куратордар кыттыныллылар. Форуму икки сменаға нардадылар. Форумы алтынне бәхес күніттен, алтынне үш күніттен сәтті күнігі әрділі болды. Бастық смена алын сүйек классылы ячылыр, онны икки смена орты сүйек учуталыра, онны куратордар. Отом анна основной сүрін бопростар аден, ұрытылывыт бопростар аден, оғыну ағырғы өретті, инклюзивна өрәқтәйін, патриотическай ити, онна государства, оскола, төрөппіт, бары бірге түмсен өлеләйінлері ден болар. Онна анығы өрәқ, цифровой немалары туханы, классылы әжетін өлетігер, оскола өлетігер қайдақ тұғаны қосөбі үйден араз площадкалар өлелеуеттірі. Ол үшіге өнтінде бәйін классылы әжеті болаған. Қағыз классылы, қаз олаққу? Мен 7 класс, 7 класс тақпын. Бәйім 1 выпус тақпын, ұжы білінің көйдірім студенттар. Өтін мен классылы әжетін бұғытынан өлебәр, самай сүрін көмілі Бұлырын кетігінші сүйтбекке ғылаққа мен республикатаға классылы әжетін күреған қайылаға болабын. Үттін қылағынан бігі опсай волонтерскай өлінден жарықтан абыт. Үттін үндік сүрінден әдіға. Ондың де бұл классылы әжеті боларғы пығынаты оғылырғыт әбей өректегенінен әме жарықтанар болақтыра дей. Бұл бұрын майыр тұс қолатығар оғылыр. Ордық әбей жарығынан қанды қайысқа жарықтан алыр? Аға, бейес қолып өткер әбей өрәқтәйін ұлғаның сайдыдан тұрар. Бейес қолып өт агры школы болыр. Сөп, оның агры өттінен әбей өрәқтәйін бейе қалбәк. Қайысқа тұғар. Бизнес инкубатор үшеуді көлелер бейе қа. Қаз бидео бәді тұқтақ. Учиталлара бар өлелелер онына. Онтан жа бұл форумтанын бәғіртус бәғірту олынна? Бұл форум, отын бұлырын күттачы бұғытынан барын-барын қырыттақпында, мен волонтердері ғыраз өйден көрбетім. Онына санавырдым. Ой, әйел манна волонтер күрдік өлелек әлеқіп кәлбіт кей барын елі анавырдым. Тоға дейтір, бейге республика бұтығар, бейме класс салайачыларын форумын тәрияқ бүтін бағарып. Онына мен бұйыл волонтер бұғытынан үлелі әбітім, олыс тұғалақ деген бүлінсеп, онына ол тәресіге, ол бұпросқа әлбәқ көмәліқ болу деген әренімін. Волонтер бұғытынан ән сұрыттаққына бұ маннық ұлаған сәресіске масштабтақ тәрәйінге әнеме петместәк болаған. Бұл форум сөптөктік, ағырғар бейге мепетместәк болабыд. Олыс интригіне еті, оны күлелерге, оны қолыбыр мен командный денге бар бұдым, командный волонтер денге. Оны бәйімеме классылы әжеті күрдік үнді бұдым. Ол волонтердерге бейді команды тұттыралар, сөйтбе классылы әжелері бағалар, оны форум күттігілақтары. Келінері бейге салайын Площадкаларға, сөптәк площадкалары сынжаллары ғар, біремелерін сөптәк түк тұғаналары ғар, бардың ұтты волонтер әпетместі әді. Құчығыны бәйіған бұл тәрияетші бұғытынан әмәрейдағынде қолыбыры бұлақан тәрі. Білген мен қолыбыр форуму күттәтшелі бұғытынан бұтық қайдық тәрияқы сөпін әме білдім. Ача, бігер үспілікетер классылы әчілерге форум әме болары көтілілер? Бігі, классылы әчілерің форума болуықтақ, әйілге өрекчілігер болғанына бұл. Ача, бұл маңны күректер күрдік өттін, ғаңа білі арайылары берер болуықтыры дей. Бігер үспілікі біз сайдарығар, әйгем еттін бір қылаққытын келер еққіт болады әйілге Бағалақ барыты күттір. Бұлдырын құлы бір аға сәрәбет болақ бұтына бұл ұжы сөйбет өт күттәтші бар. Оның құлы бір хайапқына қайды беребінек волонтер доқпын бағарыр болақ бұна? Үшталдар етерелгі әптірі болып. Күттәтші оның волонтер болуқын бағардақына форум классының құрқойтіледен үте ВКонтакте социальный сетімген ғачығы группа бар. Оның үте апрель үйтан сағаландар заявқа құмияғына.
Бастан кытачыларга заявка, онна түгмәктәре аһан һәм мен личный страницаларын онна түгмәктәре аһан. Хоконнары били, тест аһан, психологический тренажер аһан, онна визитка. Сеп, онна итибартын аһан истәхне этаптарын арылдан һәлләр. Ачаты мусустардан тургутуна аһамын каһан билләрен бала, доктор. Атырджақ егер білі түміге. Атырджақ егер. Ұғын олық тұрғыт өйбітті қазым айда. Атырджақ егер білі. Онтон же атырджақ ең бүтіпті волонтерскай корпусқа қайылдыр, набер айдырлар ұжы. Оның дәріс бөлікі бұл тұшталылара, қаяндағаны бұл маңны конкурстарға волонтер, ұнытың күттатшы бұғытынан бұл класс лайчыларын форумға әмек күттіқтін сөпе біте, Түхі дағаны ән мәні түгі аспатаққын хин, онлайн күттачы бүгітін әме барын күттін сөпкеге. Бұл құлы бір 316 түгінші онлайн үчәсінік бар форум кені. Оны кеме болын сөп. Сөп, де мақтына бұн. Ан бігі беребет әме салғанан баран. Ер ол күрдік өттін бұй веріне әчілерген аллақ еннікіге аянден білет бұ дүшейден проектор дүс сылын бігі республика бітерілілер. Де бұйылғы үйра жылығар туық саңыл ұры елар кетбеттерін туғынан бігі қабілгенлері кәлілейдегі Рутан білімнер республика тяғы кейін директора Владислав Гаврилевич Хабаров. Оның жекускай корот 16 нөмірді ортоскоотын әттіз дықлаған өріне әчті Нарияна Николаева өте өкінне. Ағанша бұл білет бұл дүшейден, бігер республикатер намын өлілі әбіті бұдан нағатта, оныттан бұл елгі үйрақ жылғыр туқ саңыл олар елар кемделер. Аға, білет бұл дүшейден, үкі тәгінші оңаға сылтан бігер республика бұдар ұтылар. Үкі тәгінші үйрбі алтан білет бұл дүшей бірайығының идағар ұтан білімнеркен біге тәрілтәбі жарықтанар. Біге бәйбіт алтыннекі күнігер үкі тәгінші үйрбі алаға тәрілі өппет, федеральный бірайық әме бәйті. Үс қайсықанан жарықтана бұд. Бастығы қайсыға бұд, идар ғынағын үйрәті болар, чен-чен көрі бұд, қанны кеделер, беге экономика бұдығар, республика бұдығар, әбетір бүтін дөйдір-дөтінен нады болуқтыр айден. Еккес қайсыға бұд, бұ, иді тұғынан сырдаты болар, осқола оларуға, рычаттарға, ағада көлеуінаға беге қанның иділер нады болуқтыр айден сырдаты бұд, оны үс қайсыға бұд, бұ, қылғаз болжақтақ программалар ден үйрәті болар. Беге жоны күттілі бұд, үйрәті бұд, хорық программалар бұд, босқо федеральный проекторынан кәлілер. Білет бұл дүшейден бір сүрін идаға сырдатыға бірайық бұп болар. Бұл әлбәқ бағайы оларыты келді, ол құрды құлы бұра бір кәлім профориентационный минимумден осқолаға барытығар керер болла. Бұл ағасты кәттіққа ида сырдаты үлетігер әлбәқ бағайы қағалға тұр бұда, дойдыр дүнен республика әрі бұдадық. Дентон Нарияна беге қабігін әлжетті, Нарияна үккіз сылын бұл бірі екі жарықтан ағанде Нарияна. Ағанда қайдақ білбеккені кеме еқа сөбәлі әбітті, оны да идаған таларғар білігенен олық сыл сұрық тұрғырына ғанжаған. Ол тұғына. Бес классын хағылы бастан беге классын руководителі бөтетті ағы дегенге предмет құрдық білет бұдышеден керін берінісі бір. Каждый понедельник с 8 утра я в курдук хагланыр это билет будущее. О, билет будущее. Клагы могларугар у каждого свой личный кабинет бар, чтобы проходить диагностики, профпробы инде. Бен и даган еще идук билер хайдах. Тахсус клагана ним битер боллахана. Еще что идук билер хайдах. Иден нам барарган. Где эн бу тұрғытуына астын, онына еқа туық қайысқалар тағыстылар, қанды қайысқалар, орды қанды қайысқаларға? Технически онын социальный среда ден тағыстылар. Аға, жабы мантан ән білеген талары жаған? Технически среда ден больше строительство домов, индия, пак, ер. Инженерия көрдік. Аға, социальный средаға тоқ, журналистика индия көрдік керілер. Оны жа қайатығар барары жаған, қайатын талары жаған. Мен болшы технический середайын деққа барарынан, инженерин болары деп құрдым. Аяқа көмілі үстеді бұл бір аяқ? Аға. Білет бұл деше болшы көмілі өм берді қайдақ қанық идаға барар бүнден. Болшы меқа басарынан қайадым индивидуалыны. Аға жөйінде. Онтан бұл бірге үйерінер оғылырғыр Бірге өрінер ол класы олар бар, әме, қарды сөй личный кабинет бар, әме, қарды индивидуалный бе деп құрдық.
Кем вовсе на школах петир болара, кем петнестях болары, бо идага сырдаты юлетини тарга. Бүтүн Россия дүтүнөн тек халгатурар, ким даганы билген чопчук эне петтебет, каннык кихе петтихтага. Психолог ту эбетер директори итерлөгө сол буячуду. Онтон билет будущее кирдагына, он эти бир келим кирдагына, эти элбах вопростор багарылыктырын сөп. Ого тухту халага идентер болаха, ого бу чолан индивидуальный подход тем болар. Кене бәйтек жүк личный кабинеттах интернет системегер кирер диагностика нагар тестирование агар онна каннык кене хайсха бассарадан. Эми иде сырдатыта манна капсетинера барбат кеди элитнен боровалан көрөр. Мен самый астнарым бу билет будущего бир келим программага ого иден элитнен боровалан көрөр. Сварщикта болун, поварда болун. Кене идага холонан көрөр. Онна итинен тухалак болот бу программа. Онтан эле биле мультимедийный выставкалар этериага тесе баны тагана. Ага, деп отугуна. Ага, бу проект бәйте касты түймәкта, аны бастыкы түймәгән анте мультимедийный выставка, лаборатория будущего дината, беге Россия моя история исторический парка Сергей Пыппыт. Билеген бу балаган иттан 6 дней гардере 2-нче ага аста, отан өссе даганы була турар. Бу неделенен түмүктенер. Онна бу манна кинилер оню бухитнан, келен онюлар исторический паркага касты Улухан Багай Заллах, Улухан Багай Сергея оню бухитнан ханды кеделер балларын, ханды кайсықалар балларын билшелер, онна маннык борбалан көрелер, итеделер. Онтан билеген салгы барар түхмәктер, бу идага холону болар, техникумнар, колледждар сидерегер тиеннер, ханды кайсықалар балларын, ханды кеделер балларын кылгас кемген маннык борбалан көрелер. Онна түмүктүр биха үлөбүттен бу терилтелерге баран көрөлөр. Биги хотур бу Илий баттастыбут Улухан терилтелер кытта Колмар, Алроса, Ятек, Улухан промышленный компаниялар ону таханан Доробуя карста булгар социальный тух эгеге бар терилтелер бары белемнер, онун оголору, оскулу оголорун белерин терилтелерин, онун идеелерин сырдатар гана үлөнү кыталар. Онтон же республика бүт оскулуларын бу жерге учталдар интерьерге булактактар, манна кайда хурттаралары, кайда беселлери. Билген бу бир келим преференциональный минимумден оскулага барытыгар кирде, беге министерство, үйөрөгөрүй министерствотун урагынан каз бирде оскулу буманы келлерер, онна каз неделе ай, каз ый ай буманы күлө ыйтылар болор. Оно биеха ыталар педагоги навигаторы ден, атан үксе классалай ачылар болдар, кластырын жаджалар оннаманнык, бо бир келем үлетин тенге ыталар биегіні кытта. Үксе интернет сетимегер ахар, бо методический материаллар барыта онна баалар, онна атан бо жыңар классалай ачыларгар дағаны, ұшталарга дағаны көме болар кенлерге. Ида сырдатытын үлетін ытарга. Оны те Россия мои горизонты ден. Россия мои горизонты ден бир келем игер кирер программа. Бу манна Россияның қандық идеялар балларын, онна қандық қайысқалар балларын сырдатыр курс болар. Сеп, дәй мақтанабын, онын деп бүгін күнді көрәчілер бет, олыс әлбәқ интерейіне бәғатігер арайбы болуқ тақыт, онтан беге білген кылғас тоқты болға барабыт, ол кәніне айар ұстар чемпионат де кыйлақ, Галджиттыга терияччиде, онотон хомусный код тенеме бирек туунан беге сегили кепсетиек бит, анан бегени кытта бирге болар кытыгар ыңырабыт. Агыс 914-279 сүрбекке 612 номерге сурую.
Мин биге жукускай кураттан сүйсөгөн уламмыт, бу отыйттан үлебитин сагалаупыт. Билген бу осколовтыгар 6 оногон жукускай курат арас осколовлар танылыбыт. Уанна 4 оного бебит колледж бутынын өрнөлөр. Бу манна биге хага картысканы уанна видены оңорон тахары ден бир компетенция, иккис компетенция вот тесус режиссурата ден, уанна үс компетенция вот аныгы электронная музыка ден. Бу үс компетенцияларга оголор маңдайгы хыл бейлере барытын үйретен көрөллөр, оборудованияны кытты билселлер, учуталларын, мастардарын кытты билселлер, онтон иккис ылга кинлер диреңетен үйретектахтар. Биги бүгүнгү тургунан түрдөн хеттемелүөнгө олох аныгы технологияны аныгы оборудованияны атыыластыбыт, уанна ол оборудованияларга оголору үйрөтөбүт, ийтебит, такаябыт, оттон сүрүн сылбы сорукпутен, манна жыбыт оголор биякага салкы үйрөнөлөрүн ситехтакпыт. Бу огону кырар дагыттен бу аныгы технологияга сыгыры, кини бээте бу толкуюн, бу оборудованияны өңө тахарыктак, холобур кийнен орун тахарыктак, картыскан орун тахарыктак, ол эбетер аныгы ологу кытары теңге кааман сайдан ээрин биге хетехтакпыт. Биэс колот балаган ийин бебес күнү барахалыбыта. Биэха билген үйрөнө жаллар 6 ого үйрөнөр. Уанна билген тох коммерческая основа программа нан име набирает дыхджавут. И студия влядир биеха, студия дизайна, фото-видео производства, уанна 3D анимация влядир. Гюльбали ого бидди группага билген бастыкы хылыгар оголор бары и студияны барытына халлар, онтан 2 сылыгар буллагана кинлер проектный улага киреллер. Учиталлара көрөннөр ким төхө кыктагын көрөннөр, бәйлерім анник үлдерінлер, кем қанник студия чугасы бітін талан ұлалар. Оғылар бұт бұллағана хастыры 12 теттен 17 лыден білген тұралар. Онтан основной бұт ете 6 онна оғылымны керер. Онна Улахан Джон Нору еме хомер бұлан нақ бұт. Онтықа бұт оңырам бұт түкілдің жауыт. Онна Хилгеттен или Бұйылгаттан бағар группалар формируйдық бұтен. Манны косколалар ахылы бұттыра ұрқаттан ұжы балылар атын регионларға. Бұ бігі регион мүтер үкес кола ғылына. Олынна бігі сылбыт ген тоқ оғыларға сөвірменні әте технологиялары сығырамы кенлері әрдеттен токудурға қайдақ тұттарға өртәбет. Оның күнәнлер білі дүрін ханаларын ұжы кредіқтәріттен креативный өй өз көқтақ кенелгі. Оның жы білі күйіскі стандартный обучение күдігі мақа бәбет емей креативный дік кенелгі күтті керен өрі тәді. Дети курдук материалга тоди көрдүбүз, сюжетка ол курду быйылгы үйрөк жылыга Россия культуратын министерствете ыта Россияга толкуйданар придумана в России программа гинен школа креативный индустрийден. Сайды саңа сколата грант чарчитнен бо жакускай коракка жакускайдагы культура, онна искусство колледжа, онна оюлуу жүгүнүр училище оскола де бо үйрөнөчүлөргө теридилер. Бо министерием Россия исторической паркага үйрөк эгетигер креативный сайдылар ураты көрүүлөх үйрөнөчүлөрү үйдөн үйрөтөн тахарарга деп отула кепсети болбута. Онтон сака сиригер ан бастан креативный индустрия аяр устар аяр куттак мастердар ден чемпионат алтынне 10 күнүттөн 16 күнүгө ыйтылыбыта. Бу манна де 10 компетенция эгенен ортон ал үйрөк студиондору бээлерин кыяктарын жогордарын талаандарын тургутан көрдүлөр же бу аяр уста профессиональный сатабыл чемпионатын тугунан бүгүн бияка кепси келлилер сака республикатын профессиональный үйрөк тээн сайдыдын институтун үйрөк методической үлөгө специалисти Лена Семеновна Николаева онна аяр уста креативный индустрия колледжин анимация салатын 2 куругун студиона Валентина Пермякова күтүү күнүнөн онтон Валентинаны эгерделибит ситихигинен бу де чемпионатка аяр уста чемпионаттарга мастыкы мистен албытынан же бу терээн ан бастан биги сахабыт сиригер ытылына бутугунан. Бұл чемпионат бігеға бұл бастықтың ұтылында чемпионат по креативным индустриям айыр ұстар, твайрайашы мастера денатынар.
Иктенче сюрбей кисел тумгнен саха республиката самый креативный регион деноминация кайбута. Он креативная индустрия кадр даре белем нахинге пилотный проект кабу биге джигускайдага колледж технологии дизайна пилотный проект кирен билгин колледж креативных индустрий аярустар денатанар. Ольхин бу креативная индустрия не саин нарарга кадр дребелем нерге биге хабу бастыка чемпионаты тылынна. Чемпионапыт икки сүрін направления лах. Ага, хайскалах, мода и дизайн, он на информационной технологии. Вообще без компетенции это только гнарахсар. Мода и дизайн деньга без компетенции кирер, у курдук дизайн и дизайн модной одежды и аксессуаров, цифровой модельер, ювелирное дело, технологии моды, у на фотографии день компетенции киреллер, информационные технологии хайскага. Разработка компьютерных и мультимедийных приложений, 3D-моделирование для компьютерных игр, анимация, веб-технологии, он 3D-моделирование. Киреллер, он сюрин конкурсунан да, индивидуальный курахтеги, бо компетенциаларнан, оно таханан все был сама тарахникилдер дюйтен, команданан рахсан курахтестилер. Конкурсаннар бит. Уапсая бьёхнча конкурсан кыттын ылла, он бу Сахабыт Серен Республика бит, он колледж тарттан, он на Ханты-Мансийске автономной округтан үскүрэхтэ хэчкэлэн кыттын ыл биттара. Уннатты бу хамандалар сүрін сыллар хорктара ден келінер бу үскүн ихигер бэйлэра продукт тахарылар. Үлі бұрайық. Бұл мода и дизайн бір опсай вечны мерзлата ден теманы бер біппіт. Онны сығаннақ үлі оңырын тарық тақтырды ол күрдік. Либо бұлатшия, наряд, онны ювелирный делаға күттір конкурсаннар кел ол бұлатшияға анан ювелирный украшения үрін көмістінің ұлы бұд. Онны фианитнан керкетілі бұд. Онтын бұл оңғықтарын бардың деген бітер-біттерін кәнне, оны бұй ювелирный украшенияның орын бітер-біттерін кәнне, фотографияға күттар конкурсаннар бұ үләні бардың қартысқаға түхерін закритиудығыр выставкала ұппыт. Информационный технологии қайысқаға конкурсаннар бұт мультимедийный приложения орын тағырдылар, оңню. Нүктен задача лақтырыты, сылвар хоруқтыра, келінер бір қамандаға бұл бес компетенциеттен бірді конкурсан керер. Бұл қамандаларға бігі наставниктары сығыр бұп бұд. Наставниктар бұд креативный индустрияға мей білдер көстер үліхеттер. Бұл Марфа Федорова ден дизайнер, Кындыган творческай объединение үліхеттері, бігі бұл креативный колледж бұд мей преподавателлера, күттістілер қамандылары салаян сүбелен бұ үлелерін оңыттырдылар. Онына үсі эксперты, главный эксперты ден тағылы тұха сүрін эксперттар болады. Кімне ақытлерінде сүрін эксперты? Сүрін эксперттар бұд бұ профессионалы онына Абилимпикс денеме мастерства чемпионатын сүрін эксперттара уже қастығылы бұға бұ республика бұдығар үлелелер, әлбәқ национальный призердары күйілақтары иден тағар бұдтара бұ келінер бұ чемпионаты чемпионатка анан конкурсной задание оңырын тағар бұттара. Оны тағанан кенлер бұ конкурсаннар бұт оңыр бұт үлелерін независимый эксперттар ден сыналадылар. Независимый эксперттар бұт бұ әме креативный индустрияға сығыннақ тәрілтелер үлеттері ол күрдік ювелирный компаниялар кәлін сыналадылар бұ ювелирный делаға арт студия пошива, например, технологии моды үлелерінімесіналадылар. Онына анимация, IT-направлениеға сығаннақ компетенциялар бұттын, IT-отрасынан үлелер
компаниялар үлеттері келем бардың сыналар. Кәжіктаны біле, кең далағыннақ ұлған дәрәйін болды. Ұлған дәрәйін болды. Ұлған үтчәккі күх берер болады, екі сайды етігер. Антонжа Валентина бұ анимация компетенцията басты кем естен ұл бүккінде маңнат қас күттачы тегетті туақ сұрудақ берділер. Беға тематика өт мешіна мерзлатайын, Он би аниматор да был, без группы варты, он без олор аниматор да бартлер. Он мен кирердим, он би группа уттан уз икёва кирерде, эми аниматсаттан. Ха уярхап усур уярхап путчен усур күн би биттере. Он кылгас ус күнге ки тутат нон орорда. Он уярхап каттык. Ага, не уярхаттым. Он со ямун Оксана ордун ай. Анимация орган деген өсі покадрова, ол та өсі өр, ол та полноценный бәйін ручную орган анимацияны. Оны көдіреқпін әжі өрт, көдіреқпін. Көдіреқпі, көрәтшілер бітігер, үлеттен, Валентин үлеттен, чемпионатқа көйбіт үлетті. Бұ логотипыт бе әне өткені, Винтерфокстен, ол та тым күгінгі сағыл. Оны өткігер платформен әне, оны сағылтығынан персонаж кербеді. Чисханах, Инкихи, Жоннарин, Бабух, Тахтар. Он главный герой Давид Оголор. Икёго, Игорь Частер. Он мама Расахал Бобут. Он Бабух, Тахтар, Инден. Он там был... Идея там, как дах, хаят, как ты холобра. Был герой Дары, Талар, Гатагари. Барысу Белехен был лади. Ага, полностью Барысу Велешпец. Раз, бастыж, до начала Яковев, когда только куда опыт, хотя он рух потом увидел. Давайте икке оғы ұналыққа еппет, Игорь Жастер. Так было удобнее оғыларғы. Он, типа, выбор персонажа ең көрдікке, он расыв бұд. Онтың бұ индикетін бұ оңню қолы бұра тақсыда? Индикетін бұ оғылар бұра ектіра? Бұ бұра ектіра бігі сайындарарға, индикетін дағаны бұ бұра ектіра ұжы мобильный Он не курдук был он тахсаргар, и никто не легит их тахпут, ага, бу битехектера митигер финал гади хада, ага, брабутилство председателин солбуячда, Анатолий Асколонович Семенов, келеджи бута министерстве юрахвонна наука министра Нюргуна Фанасьевна Соколова, келен Олла Синтрия Гергевтере, он удахана носе бу Джульюрс витигер. Бихами билдер көстер жюрилар. Бу Алексей Алексеевич Егоров, Үркен келен сыналабыта, Наталья Вячеславовна Аканешникова, футблогер, Алексей Алексеевич Степанов, парк будущих профессий, директор Солбуячы, Васильев Никита Андреевич Тенеме, член Союза художников России, ювелир. Он на... Так, я золото сделано в Якутии, ден, директорин Солбиачта Мария Юсифовна Чарина. Кейнлер бігеха бу олус үчігей сына болуын ордылар, олар бұд үлілері олус күхтақ, бу үш күн егер олар бұд үлілері тұқтанды қалсы бұд, олус ұлыған перспективалақ дейхады, келін бұ келінлер үлілерін сайындарарға үлі үдіқтақ. Валентина, я хочу бұ чемпионатқа күттін тұқ опыт бердіні? Команда на улице. Мен рад вообще улице гетим, короче, там было. Он интересный это, атана голор кота, атана голор, атана опыт тахтарим боди. Он команда улице гетим, опыт был. А он на дебо анимация на директор наргаханник программа не программа га он рухтурин себе, он на себе курдук. Голор интересный гид был тахтаради, билигин анимация где сайда не ради бияка, а дебо манна. Лена, ваша халырка, я сөйлербер болан Филиппа Клиптен программа, хамы барастой функциялалық деп қойып, харазығыр ханы кері атаман, сначала легкайта халық қынады ген. Олен Филиппа Клиптен саған барастой тоқ оғыларға. Араны телефонларға, планшеттіға бартыға бар. Басқа сүйері болады. Басқа хапуын үші басқа. Амбастан, нұқыл нұқтарын көр. Сөп, мақтал. Дөнтін, бігеға кәп сәтей бітігер күтті халылар, ол күрді қомус офсистымның тәрілтеті, оны аңды дұтағы қомус түмәлі оңыр бұд бірайығы қомусны код культураны білігінлері де бұ Илдар Қанғыранның күйен үлетін сағалы сылжар жа бүгін бігеға қомус аңды дұтағы кейінен оны түмәлін үлеті қомусны код бірайық ұхуячыта Айсын Петрович Дылоқов, оны жүкіскайда музыкальный колледж ұхуячыта қомусны код бірайық ұхуячыта
специалист Артур Нюргунович Семенов владетеллар эти күнүнен жабу брайер тугунан. Олус интерене брайер, онтон де сыйлы соруга тугунан. Төтө күнүн болуктун күндө бу бери кыттылактыра, онун күндө кырайчылар. Бу брайер болу быйыл сурулуп табанына Элдар Хангранын кайбыта. Оны бу балаган айттан сагалаан, үлөтөн сагалаата. Амбастан атом сүрүн сыйла деген болар бу улустарга он улуу кэрэ салжан оголору кумус төрөт болбут нималарыгар ухуюу деген. Балаганы эгер усалдан атаксыппыт, онтон бу алуне эге болгана беге алданга онун үрүнгө эге хырыттыбыт. Бу проект мүгүнен 2-нче ого комуска берин яктак тен 200 олтаханан дөсө эби эми проект ихинен эми доктор кайсылар балар колу бура 200 ого бу анал баянны операцияга кытта хенжер салат салаттар олоргор комус бактан ди болот. Онна 12 ус комустарын орун арас улустан хенжер устарын орунлар туттар биттара анын устар биттигер беги мунуу махтал бит улахан доктор уячылар тоонан кепсир болохана холура беги уммут атёт командарыкса мүдүлүй жебит бастыгы команда болгон усалдан хажута экис команда болгон алданга өз команда дивднерин кирига аа бу дагы же жоголор бары же комус тутандар же Юрек отечу байдык жарыктан олорлор. Тэ ылындылар. Тэ юрек. Тон алдан тоондан кепсир болгон биги экис группа болобут. Мен онна тастыгыны Елена Александровна. Каз бийди группа байды тоонан программалар үйрөттү. Каз бийди уячы байды тоонан нималак болор. Олору келлерен бир программа оңорон. Оголору үйрөттүлөр. Алдынга боллаганы биги Тимирер хомуска болбакка эте десте мас хомуска эми оголор үйрөттү бит. Анын оголор масер хом урутун тимирер хом истелдер болгон ди. Антон бола мас хомуска кени өнөнөн десте сергек сендилер. Эби тугар ханганы билдилер. Бу программа эгер десте биге хомуска үйрөттү болбата десте бу төрөт оңолор бүтүн оңоп бут доктор быстырыгар, сыйналаңдар быстырыгар. Мас оңолору комус тухунан, культура тухунан араз вопростары беремет, квиз вопростары италас бұппыд. Оғылар олыс сәрге айтылар, оғылар бұл батақ төріп бүттер, алдан осколарын ұчуталылара, әме мақталылары олақан. Оңытым бұл алдан районын департаментінің культуратын үләйеттері керіме олақан мақталылын дейдіқтің бағарауын, кейінер бұл Бейникетта кекелеген оғылары мұхан сүйіс ағуан тоғыс оғыны алдын ұлығығар үйретті біт. Оның ағыз оғығы қомыз біліқтәді біт. Олыс жүгейді. Нентон Артур әйге нерінгірей біліқтік көрсеттігі. Бұл команда өт нерінгірейге тейбіті. Команда өтігер Жыркова Туяра Анатольевна, она тағынан Сергей Валерий Николаевна болын. Үйе болын мұтты біппет. Бігеха оратыта дейін, біге оланы үз атын осколарға базыламып біт. Басығы көмедігер экспериментальный интернат школы Артика осколатығыр, онны тиемет оғылары өріп біппет. Манна олағына опсая сүз бұғын сәтті оғы өрімеді. Оны Бұл сүйіз бұған сәтті оғыттан бігі сүрбе үкке оғы қалмыз тұттар бұп бұд. Опсай бұл нүрінгірей үрдетінен, антан бұл артикал сколатығыр бәйтегер отыт оғанын өріп бұд, оның бес оғы қалмыз біліқтай бұд. Аны бұл артикал сколатығыр хақап сәрін ала арас ұлы ұстарттан барыттан өріне кәлелерді. Аны тағынан бұлағына атын регионттан емек кәлелер Ол оғылар бұд бұстарығар бұйықа Қабаровскай крайтан, онына Амурскай облыстен кәлі әдзір, үйеріне әдзір оғылар мен үйерім біттірі. Оны тағынан үккес көмітер, бұл басты көмітер артикас қолатыры үйеріп біппет, Туяра Анатольевналың үйкен. Антон үккес көмітегер арақсы бұд
Тиара Анатольевна Амуха Патна, икис номер дахас колага улелеги барбута, мен буллагана уанақсыз номер дахас колага улелеги келбетим. Манна уллагана бу осколара оғылары уйерем метақтара, манна нерен грек оратын осколататтан баратыттан кәлен уйерем. Бағалақ оғылар. Бағалақ оғылар. Ану уллагана бастан бара бұл сағана оғы ақсана ғаяғады. Антын тиер бітер оғы ақсана әлбәйбетеді. Ача бастан, ан бастан тұталар бұл адек, кенде құмығу, қомыс тейін. Қомыс тейін, қолыбыра, тұқ, нүрінгірі промышленіне көратылы адек, олығын әмін әлбәқ атынан бұттыраларлы бұл адек, онында кенде ағалыра сатысында бастықыдың көрелдір бұл инструмені. Онында бұл бастықыдың тұталар, қабалар көрелдір. Оны бігі, тұқ бұт учебіне программа өт, именно арас дайду, тас дайду қомыстарын. Кәрдері бәйбіт лишіне коллекция ұлттың жабар бұппыт. Онына бұл тұққа, қомысқа олығыр бұт немалар үйрәті. Болар, онына христоматийіне хақа нұру тұрғаларын үйрәп еппет. Бұл оңақсыз номердақ асқолаға үкі группанан үйрәп еппетім. Манна опсая бүйхін үкі аға үйрәмеді. Бүйхін алтта аға, бұл бүйхін алтта ағаттың қомыс біләк топпыда, онына опсая ағыз асқолаттан кәлін үйрем біттірі. Онына екі күн үйреп біппет, аты үйреп біттім мен, бәйем оң ақсыз асқолаға, онтан Туяра Анатолиевна екіз асқолаға үйреп біттіп. Кен Туяра Анатолиевнаға 616-ға үйрем бітті, онына 616-ға оға опсая 4 асқолаттан мұнысыдан кәлін үйрем біттір. Онына 5 оға қомыс біләк тәйбіттір. Волонтерлер бейхақы көмілі өлдер? Аха, бұл волонтерлер бейхақы көмілі өлдер, бұл әлбәқ оғаны өртер бұл құтты. Оны әлбәқ оғаны өртергер барыларғар хатаған бейді-бейді біремеген. Тұз бейді бейлергер көрдері құннады. Көрдері құннады, манна оланы волонтерлер көмілі өлдер. Бұл волонтерлер бұл бары қомысқа хатаған аңнюр оғылар. Ти Онда бұл волонтерлерге, бұл тәрәхенге хүджіуттарғар білі өрхі керелдерігер бағы әбілдерді. Онды көй? Олген волонтерлерге бәйелерігер әбілі болар. Онтанда атын асқоғыларға тие ағат төде? Атын асқоғыларға опсая бұл проектка қас 10 ұлысты? 10 ұлысқа болуқта, тәрелдіқті проект. Олынна түн ұлыстар асқолы ұлысқа бар асқолылары бардым оған түменден. Бұл үйрақ жылы, бұл үйрақ жылығар, тағатта, бұл ұлыс алданға қартты бұл, алдан нүрінгірі әсі амма, мәңе қағалас жұрапчы тағатта ұлыс мая, онына тұмпо, әймекөн, бардың әймекөн. Әсі тұралар, әймекөн. Манна олағана группанан арақсан білеге қастағаны төт группа преподавателер балылар. Төт группа болан өлі. Төт группалар маннық бедді-бедді бәйлер аңдық барылар, ұлыс айы. Олы бәртәйқай бір айығы тұл күйдабық күт, оныттан бұл сақа төрет культуратын бұл қомуғы оғылырғы білігіндері өреті әзі олы қайғалақ. Оның индикетін өттін бұл өсі әйелеген. Атын бұл әхелгеге болағына? Атын бұлан бұхытынан бейге ола білген оған ұлығы қаппыт болақ бұдына, аны ғысқыға болағына дөсті қоту ұлыстары қабары бұтын жауыт, оның дөсті бұл проект дөсті енекеден хайдар доқтақ сыллақ. Дәте көрдің үлдір қан ғранығар, қандық бар бұл әйегі тұ ұлыққы келдер еққосып болады, оның бұл үтчаққа күх берер. Бұлады. Де мақтана бұн, аны көрәтшілер біт итіларғар кириағын бейе қақытты алдар. Әгі бейріге мақта ұлыс жүге сырдатыр біліне дейдіттар. Үшіге үз қоғаннақ кәпсетті кері сәңәрер бейріте дейінлер көрәтшілер біт сұруялар. Дәрі бұл ұчуытау дейін специалінәсі оғы бәғаты бітерер дей біттір. Бұқ әді құр біттір нағам сәп. Біліңі осқолларға үгіз үләлі хеджер аға көліуіне ұчыталар бұт, бұл бачотта қынеланға бараллар, кендер бұллағына бәйлерім дәлерін әбеске кемге ағала бұлықтара дей үгіздері, ағы ғоны сылларға, оның құлыбыра кендер ұчыларға тұқтен бұл распределенінің кәлі ақтара дей осқолаға үләлі, кендердің ол
нулялі барандо, дінким дулганги і патах полухтах, нулялі кельбітер, нулялі халбітер білігін, бо чо тахні ланга бараннер, бо на гальбах вакансія такар, он там білігні учат, бо педагогічський вірахтер бітерам бараннер. Оттон багар түрі тәлбәк болуң әп, әті бейіп түрі тәлбәк, үкі әп олағына үрді көр әқпет, үкі ұравиннақ бол бұта әме оқсон әп, тоғы де таққа бұл педагогическай бакалавриаты бүтірен барын магистратура ғатын қайысқа барын қалалылар. Олы бе оқсон әп? Олы әме оқсон әп дейін әп. Әп, Иван ғен тұқын алақын. Мен ғана бар біліңе дәрітчат. Тегерегер өлі бар бата дейін әті ұсловия тұттан болу дейін әйбін. Чуалан мәнна оларар джене қатшығы өтті. Қолы бар әдер хағылан әрір үшутал білден тұрар қамнаған әхан бақ болбат өліген оларар джетін төл үйрігер ғырғаттары көрсен сөп дейін әйбін. Әп, оны жәм білет бұдышы қайдақ регистрацияны алылары оғылар дейін епіттар. Тоно бігі аналогічно рутан білем ніткінгі бедір, коли ніт більше хотіть все, бігі класи лайчларин так тільки любит, а школар так тільки любит, ноголар так тільки бедрин так тільки бля любит, но соб 14.ру ден сайт так бот, он не кілян сігли більше хотіть все. Әбден, бүгін әйге береге кәлін ұлжытта бұқ күтігер, ететек істеннек әйеқа бақтана бұт, онда төліға тігер, өреқтер үрдік сетігілері. Күнді көрәтшілер біт бүгін бігіні күтті берге болбы күтігер мақтана бұт, онда әйге берейттен де бүгін әйге бәғатер саңанар ебіп болуқта қыт, онын бігі әйге өреқаналлағы беребіт, отын бұ үтчапыт сайдарығар тұғыланар. Онтан сарсын 12-15 біреме әйге дарубияған Аллах тағарытын көрәрің, әнізгі фергі көрсеу қадері.